aprangsi nili tuwe ilitum karbiya phan mate ASC KSA NC kachesong VGR along le puthat atumi ananglo dharna ke dul khiruni sariali long mate procession do det pen aphi dong kam yaro circle office long alang tum thana dolo la sofi alang tum dipu kachedama hot khiruni sariali long bihari tum mate chin ke dong tum chin ke ot tum karbiya phan ari sojang phan la so kachinek areng kapiso areng ahu kapiso penceng lo gari kapahino puthat nili alang itu phan condemn no lapen alang itu phan arona teng pen alang itu phan sai en vek nengji pusinili SP phan hukum PC SPDC phan hukum PC tuwe ajuang bongsi bangkre po abihari tum phan peneblo lapen ke non ke jelong pathayel la son karbi phan itu malong ri along naga dudun abang pu bang phi ke doan ma khai ke doan ta la son jong si mane bang pu phan jong si chenek lo pulong te nili karbi autonomous council hin pen so that pen kapimrem chot takali alang tu phan arona teng pen in nang vekji la pen phatek beng vekji la so ateng selang mata bangkre phophan phatek beng lo la pen ke arenga hu ke so khaya nong pe atuma phan tame nili alang tuma phan alang tuma phan ke messenger phan awa pran ke messenger phan hempu mikrang irang singya phan alang dom phan anama dom pilo lapen ke nili ka chunung ri je bang ke hamphang song ke doan political party ke doan karbi lo gachang dia song ke doan lapen ke thekeri ke doan karbi anglong ke doan ngara tuma chunung ri je bang ke ele tum chingwai ching sai pen chingki je than pen je la so PGR alam ki aputha koson si ka pichunji ma la ke nili ke chengsi ka che song ke SC KSA KNC alang le tuma phan nili ni phai Chris Kebani ani sambaji pli nili karbi autonomous council conference lo la tum phan cho hang lo la pen ke ni phai ko yang ni bang ke Karbi Anglong song ke doan political party ke doan la pen ke abarim IMP abarim minister abarim MLA abarim CM pen jenglok abarim EM la pen non ke do bom MP MLA la pen ke EM chairman deputy chairman la pen MEC tum phanan tame nili ni phai inko yang ni la so cheklo apol baji kep arbul tomlong sinili hangik lo ase hoda kingwai ching sai pen kopia sayang deng pensi ke claim si kichunji ma hoda si chingwai rap sarpo pusnang tuman pachini lo lasi karbiang long non suluk soda ke doji angri yang son si thekun lo lasi la sokil suluk soda kapabeji aphan monsam ke dopen chingwai ching sai pen kam ka pichun je phan la so sai ne pichun je phan sini li chuning ri lo ethe e tum ka cho bhong ka cho huri ka chok pen che jara sai deng da chun che chingki je than pen pulong de chun ji ethe li tum chini lo 1986 a movement hot hempre ke hang a phur ki mu le lang nam ta me li tum je la so hot hempre ka men pen a pran ke ram nang tum pen ana nong pe pi nok pe po tum dolo kon rong pi dhire nong pi pen chenglo kar bilo ka chal da song ni tum claim rap pet lo la so pil the pen
alang tum tame siningang song dam nang kok lo lapen ang part ame ok chun pran pen ka che song hilia song ki order hu tame ilitung thek long lo hula so tame hilia song ki or hijan jan aglo song hijan jan ka chu bhong jo ine pen ilitum tum charchi malong son bang plikere si adai ka we pin pen la sopil thi pen chi unang la si la son kiti ke jang pangum pet pen bang pharohini so se nok we pin nok we potum hempre ke hang men pen la sopil thi pen ke dam nan la si niliga chuning ria bang ke je ching wai ching sai pen pulong te jara sayang ding ta chunji la si litum ka ching wai ka ching sai pensi sayad ang ding ke doan ta chunji lasi karbiang lorat ke doan ara tum hani ke chuning riya bang ke bijiara lama aputha la solam ki aputha ilitum la so khai puchi jong je pin pen la so a party puchi jong je pin pen la so song puchi pupe pin pen ilitum ching wai ching sai pen kapichun jia phansi litum la so sayang deng le tum klem ponang kusi ilna tum phan pachini lo la sikar biang lo arat ke do an aphani liya chuni rie bang ke itu monsam do na ji monsan do lo plong de jara sayang deng ta chuni ji la si puthot chuni ri lo ile tum kachi putot kacho bhong kachi chok hemrit kachi free lahaya asayang deng ke tum pavir si chingwai ching sai pen tum koson sika pichun jima la so budi bang le tum budi sore chi pisuna la ke ni phai krisil ke ban ni che songwe ka bang photum KSC KSA aben KNC tum hanili Karbino autonomous council conference long hanglo la pen tarin ko e bang ke la ka da baji ke la ke all political party ke doan la pen ke students organization ke doan la pen ke akaprega song ke doan la pen ke abari mem MP pen chenglok abari ma CM abari ma minister MLA apen abarim EM MC tum hananda ne hala sorni teram miglo asi chingwai rapsan pen ke pitun jia phansi nili chuning riglo lasi monsam ke dojia phansi nili ka do oi karbiang lora ke doan phansi chuning ro la pen ke puthot nili la to we eletum kache song abang phutum phanaring ka pisotum phan nili puthot so that penalang tum pimrem lo la penalang tum condemn lo la penalang tum non jail beng elo la penalang tum non manke la so ka pele le der je phan nili karbiang autonomous council pen so that hukum pilo ka do